Kierunek elektrociepłownia. Następny przystanek Rondo Czyżyńskie. Możliwość przesiadki na inne linie tramwajowe i autobusowe. Co jest jakiegoś coś Przystanek Rondo Czyżyńskie. Możliwość przesiadki na inne linie tramwajowe i autobusowe. Następny przystanek Gałczyńskiego. Możliwość przesiadki na inne linie tramwajowe i autobusowe. Przystanek Gałczyńskiego. Możliwość przesiadki na inne linie tramwajowe i autobusowe. autobusowe. Następny przystanek
Sołtysowska. Przystanek na żądanie. Tu chyba coś się uda. W tym białym jest Tu byliśmy na Czarnowkach. a tu obok wcześniej zamknę, więc byliśmy Pamiętasz, co byliśmy w Czarnowkach? Przystanek. Sołtysowska. Przystanek na żądanie. Następny przystanek. Sołtysowska Zakłady. Ostatnio tak się też zobaczyłem. Scena jedna, Sołtysowska. Wziął prezydent Przystanek. Sołtysowska Zakłady. Następny przystanek. Sołtysowska Osiedle. Przystanek. Sołtysowska Osiedle. A nie tu jeszcze robię. Następny przystanek. Sikorki. Przystanek. Sikorki. Następny przystanek. Na Załęce. Przystanek. Na Załęce.